Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, politikkikkut pisut annertuut sammingaatsiassavagut, isiginnaarluarisi. Atassut naalakkersuisooqatigiinnit peqataajunnaartoq Naalakkersuisut siulittaasuata marlunngormat nalunaarutigaa. Tamatuma saniatigut aalisarnermut naalakkersuisoq Nikolaj Jeremiassen ulloq aamma taanna tunuarpoq. Naalakkersuisunili ilaasortat nutaat marluk Inatsisartuni pingasunngormat akuersissutigineqarput. Jens Immanuelsen aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisutut ivertinneqarpoq. Jess Svanilu inuussutissarsiornermut nukissiuuteqarnermut ilisimatusarnermullu naalakkersuisutut Inatsisartunit akuersissutigineqarluni. Taamaalilluni Jens Immanuelsenip Nikolaj Jeremiassen aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisutut tunuartoq kingoraarpaa. Jess Svanillu Aqqalu Jeremiassen inuussutissarsiornermut nukissiuuteqarnermullu naalakkersuisutut aamma tunuartoq taarserlugu naalakkersuisunngorpoq. Jess Svanip Sivert K. Heilmannip akisussaaffigisimasaa tassalu ilisimatusarnermut naalakkersuisoqarfik aamma siuttuuffigisussanngorpaa. Sivert K. Heilmannip aamma akisussaaffigisaraluaa alla tassalu pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfik Kim Kielsenip naalakkersuisuuffigissagai aamma nalunaarutigineqarpoq. Aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisunngortoq Jens Immanuelsen Upernavimmiittoq pingasunngormat attaveqarfigaarput. Naalakkersuisutut suut siulliullugit suliassarinerai aperineqarami ima akivoq. Tassa siullermik qilanaarpunga suliasseqarpit taassuma iserfigillaarnissaat. Taanna siulliuvoq. Aappaattut naalakkersuisoqatigiinnermi tapattaasunullu isumaqatigiissutip qinersisussuarnissaa, suleqataaffiginissaat, taavali minnerunngitsumik Inatsisartuni partiit aamma suleqatiginissaat qilanaaralugu. Suut pingaarnertut sulissutigissavigit? Ilisimavara suliasseqarpoq taanna inuiaqatigiinni pingaarutilerujussuummat, aammali ilisimavara ulluni makkunani aalisarnermut inatsisip isumaliaqatigiissutaliillugu ilaasortaateqqinnissaanut suliarineqarmat, taamaattumik pingaartillugu malinnaaffigissavarput taanna aamma sapinngisamik naapertorlugu politikkikkut akiiffigineqarsinnaaleriarpat. Taava partiinit tamanit suleqatiginninnik naaperiuteqarsinnaanermut suleqataanissara erinngisorujussuuara. 2009-miit maannakkumut naalakkersuisut qulissaanik maanna taarserneqarput. Piffissami sivisuumi naalakkersuisuunissani qanoq anguniassamaarnera aperineqarami ima akivoq. Soorunami naalakkersuisoqatigiit tapattaasut isumaqatigiissutaat aamma minnerunngitsumik Inatsisartut qanoq suleqatiginerisigut tamanut qulakkeerneqartussaavoq. Tusarnaarsinnaaneq aamma naaperiaasinnaaneq taakkuupput politikkikkut sulinermut pingaartorujussuit. Aamma inuiaqatigiit ingerlatitaaneranni aalisarneq eqqarsaatigalugu ilaatigisannartarsiuineq pisarput. Aamma taakku inissaqartariaqarput. Ajornanngitsuunngillat kisianni ajunngippaamik aaqqissuussinissamut tikkitsinermut atorneqarsinnaapput, atorneqartariaqarlutillu uanga eqqarsartaaseq malillugu. Jens Immanuelsenip Avannaata Kommuniata kommunalbestyrelsianiit sulinngiffeqarissalluni ilisimatitsissutigaa. Sammisamiiginnassaagut. Aalisarnermut naalakkersuisoq tunuarniarluni marlunngormat nalunaaruteqarpoq. Atagulu Namminersornerup 2009-mi eqqunneqarnerata kingorna kikkut aalisarnermut naalakkersuisuusimanersut takulaariartigit. Uani takusinnaavagut ukiuni qulini kingullerni aalisarnermut naalakkersuisuusimasut. Ukiut qulit kingulliit agguaqatigiississagaanni aalisarnermut naalakkersuisoq ukiumi ataatsimi atasarpoq. Kim Kielsenilli 2014-imi naalakkersuisutut siulittaasuulerneraniit aalisarnermut naalakkersuisut arfineq-aappassaannik maanna taarserneqarlutik. Aalisarnermut naalakkersuisoq ukiut qulit ingerlaneranni qulissaannik taarserneqarsimasoq takoqqammerparput. Aalisarnermullu naalakkersuisup akisussaaffigisai ajornakusoortut Ilimmarfimmi adjunktip nassuiaatigaa. Aalisarnikkut inuussutissarsiorneq nunatta nappataasa annersaraat. Akisussaaffillu pingaaruteqarluinnarpoq. Det er en virkelig svær post. Akisussaafferuissuuvoq ajornakusoorluinnartoq. Tamanna Finn Karlsenimit pingasoriarluni aalisarnermut naalakkersuisuusimasumit isumaqatigineqarpoq. Aalisarnermut naalakkersuisoqarfik oqartarnittut allanut naalakkersuisoqarfinnut tamanik immaqa sakkortunerpaavoq. Aalisarnermut naalakkersuisuunerup ajornakusoorneranut peqquterpassuaqartoq Rasmus Leanderip oqaatigaa. Tassami aalisarneq inuppassuarnut attuumassuteqarpoq. Taamaammallu tassunga isummernerit assigiinngitsorpassuullutik. Der er virkelig, virkelig stærke præferencer. Salliussassaasorinneqartut amerlasoorpassuupput aningaasarpassuillu pineqarlutik. Aalisarneq politikkikkut sakkortuumik isummersorfiusarpoq inuiaqatigiinnilu tamanut attuilluni. Tamannalu Finn Karlsenip ilisarilluarsinnaavaa. Allaanerussutaa inissannik amigaateqarami naalakkersuisumik saaffiginninnavianngilanga. Isumaginninnermut amigaateqarami isumaginninnermut naalakkersuisumik, taamaanna ajorpoq. Kisianni aalisarnermut naalakkersuisumut ulluinnarsiit taama saaffiginnittarneq. Taanna immaqa naalakkersuisut ilaannut artersaartitsilersinnaasarpoq. Tassami aalajangiinerit suulluunniit naammagittaalliutigineqartuartarput. Nalunngilarput qanorluunniit pigaluarit tamarmik isumaqatigisinnaasaannik susinnaanngilagut. Peqqutigalugu annerpaamik tassani avataasiortullu sineriassiortullu immikkoorput. Taakkua piumasaat tamarmik naammassiniassagaanni assortuut toqqajaasorujussuusarput. Taamaattumik aalisarnermut naalakkersuisuuniaraanni. Du skal egentlig både have den dybe faglige indsigt. Aalisarnermut aalisartuunermullu tunngassutillit paasisimasaqarfigilluassavatit politikkerluarsinnaallutillu. Taamaattumik nassaarsinnaassagutta taassuma aalisarnermut ukiuni 30-ni naalakkersuisuunissaa ilimagaara. Ilanngutassiami oqaatigivarput Finn Karlsen pingasoriarluni aalisarnermut naalakkersuisuusimasoq. Tamannali eqqunngilaq, tassa Finn Karlsen marloriarluni aalisarnermut naalakkersuisuusimavoq. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Naalakkersuisut siulittaasuat, naalakkersuisunngortut nutaat aammali aalisarnermut naalakkersuisut taarseraannerat pillugu apersorusullugu pingasunngormat saaffigigaluarparput. Periarfissaqanngitsorli allattaata oqaatigaa. Atagulu Atassutip naalakkersuisooqataajunnaarneranut saariarta. Tamannami naalakkersuisut siulittaasuata Inatsisartut ataatsimiittarfiani marlunngormat nalunaarutigaa. Atassut naalakkersuisooqataajunnaarnerminut Demokraatit naalakkersuisunut ikorfartortaasut Aqqalu Jeremiassenimut tatiginninnginnerat tunuarnerminut tunngavilersuutigaat. Ullumikkut uannut nalunaaruteqarpoq naalakkersuisunut kissaatigalugu tassa tunuarniuteqarpoq. Taannalu akueraara. Inatsisartut ataatsimiinnerat ullaap tungaani aallartimmat Kim Kielsen taama nalunaaruteqarpoq. Ualisorlu Atassut tusagassiortunik aggersaavoq, tassanilu sooq naalakkersuisooqataajunnaarnertik nassuiaatigaat. Tusagassiuutitigut tusaqattaarparput naalakkersuisuni ilaasortaq Aqqalu Jeremiassenip tatiginninnginnermut taasisoqassappat Demokraatit tapersersortigisagut taaseqataaniartut. Taannalu aallaavigalugu soorunami sillimaffiginiarlugu Atassummi ilaasortaatitagut Aqqalu Heilmann, Piitsiaq, Aqqalu Jeremiassen uangalu ataatsimiissimavugut ippassaq. Atassutip Inatsisartuni ilaasortaatitaasa gruppeformandiata naalakkersuisooqatigiinnit aninertik ima nassuiaateqarfigaa. Tassa maannakkut naalakkersuineq ingerlatsineq ukiuni kingullerni orfaasutut ingerlavoq, peqqinnanngitsutut inuttut ingerlalluni. Annertoorujussuarmik ilutsinni taannartaa inuttut namminneq pigisimavarput. Taavalu soorunami naalakkersuisooqatigiit iluanni ajunngitsortaat angigaluarlugit, kisianni piffissaq kingulleq maannakkut takutikkiartorpaa naalakkersuisut nikerarpallaarujussuarnerat, taannalu uagutsinnut peqqinnarsimanngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Atassutikkut aamma Nikolaj Jeremiassen tunuareersullu aallakaatitsivimut pulaartigaarput. Atassutikkullu naalakkersuisooqatigiinni tunuarnerat qanoq tigunera aperineqarami ima akivoq. Tassa soorunami uggornarpoq. Taamaattorlu aamma tunngaviit ersarissat paasineqartariaqarput. Inatsisartuni naalakkersuisut pineqartoq Atassumminngaanneersoq tatigineqanngilaq. Taava uanga attassinnaanngilara kaammattorsimavunga nammineq tunuarniuteqaqqullugu. Taava Atassut ippassaq oqaloqatigaakka, kissaatigaara aqaguani aatsaat tunuassallutik. Kisianni nalunaarutigereeramikku tunuarniarlutik allatut ajornaqaaq taava suleriaaseq naapertorlugu uanga uuma taanna nalunaarutigisariaqarpara. Kisianni tassa tunuarpoq. Qanoq misinnarpa taamatut tunuarnera? Tassa uggornarpoq suliat assigiinngitsorpassuit ingerlassimavugut naalakkersuisooqatigalugit aamma ukiut siuliini suleqatigisarsimavugut. Angusarissaarnikuusimaqaagut naalakkersuisooqatigiit aamma taakku peqatigalugit taamaattorli naalakkersuisut issiavigissagaanni tassa Inatsisartut akornanni 16-inik kisitsisariaqarpugut tunuliaqutserneqarnissamut. Suliasimi pioreersut eqqarsaatigissagaanni ilungersunarnerulinngila? Suliassat assigiinngitsut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissuteqarput naapertorlugu suliarissoorput 17-inik tunuliaqutserneqartussaapput taakkua assigiinngitsut. Taanna qularutiginngilara. Naalakkersuinikkummi sulineq ilungersunarnerulinngila? Naalakkersuinikkut sulineq ilungersunarnerulinngilaq. 17-inik amerlanerusuteqarpugut suliassat assigiinngitsut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissuteqarput naleqqutaralugu suliarissoorput. Atassut kisimi tunuanngilaq, tassa partiiqatersi aamma tunuarpoq. Tamannami? Soorunami tassa uggornarpoq. Taamaattorli oqaqqissuunga Inatsisartuni naalakkersuisut sorliugaluarpalluunniit tunuliaqutserneqarnissaa pinngitsoornani 16-inik tunuliaqutserneqartariaqarpoq. Taannalu ajornarsimavoq, piffissaq sivitserteq saqqummiuteqarsimavoq tassani, taamaattorli uggornaqaaq taamatut pisoqarnera. Tassa Nikolaj tunuarneratigut immaqa taarserneqartariaqalissooq. Taava qaqugu naatsorsuutigissavarput aalisarnermut naalakkersuisumik ikkussisoqaqqissanersoq? Ullumikkut nalunaaruteqarpoq tunuarniuteqarluni. Soorunami eqqarsaatitsinniitteqarpoq arlaatigut pisoqariasaarnissaanut susoqartoqarsinnaavoq, taamaammat sillimanikuuvugut. Taannalu aamma suliaq sukumiisumik suliariarlugu nalunaarumaarpugut. Tassa tunuartup akisussaaffik angisoorujussuaq tigummivaa, tassalu ataatsimiititaliarsuaq aallartittussanngortoq. Taannami aatsaalloorujussuarnermut kinguneqassanngila? Paatsoorpakkit tassa. Ataatsimiititaliarsuaq aalisarnermut tassa ingerlalluinnalerpoq, aallartilluinnalerpoq, ilissilu malinnaaqqissaartussaavusi, taanna kinguarsaataassanngila? Kinguarsaataassanngilaq, tassa suliassartai, suliakkiissutigisassartai, taakkua suliat ingerlanneqartussaapput. Aamma suliarujussuuvoq allatulli naalakkersuisuni suliakkiissutigineqartuni, taamaammat suliassanik taakku suliarissaqqaarpai, ernumassutiginngilara taanna. Qanoq ilillusi qulakkiissavisiuk naammassisaqarluarnissaq tassuuna taatigut? Soorunami tassani naalakkersuisooqatigiilluta taanna isumaqatigiissuteqarpoq naleqqutaralugu suliaq ingerlanneqartussaavoq. Kommissoria suliarineqarpoq, aajuku tassa suliakkiissutigut. Kivissaqqaarpaat inuit tassani ingitinneqartut. Kim Kielsen, uterfigeqqissavatsigit. Massakkullu politikkikkut pisut paatsuungatitsipput, paatsiveerusimaartitsillutillu ukiullu ataatsip ingerlanerinnaani naalakkersuisunik qulissaanik taarsiisoqarnera isornartorsiorneqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Inatsisartut ataatsimiinneranni nalunaarutaa paatsiveerussutigineqarpoq. Puullaaqinartorujussuuvoq aamma politikkimi paatsiveerusimaarneq assut annertoorsuuvoq malunnarpoq inersuarmi. Politikkikkullu taamatut inissittariaqalersimaneq matoqqanermik peqquteqartoq suleqatigiissitsisut isumaqarput. Jeg synes, at det viser i skarp grad. Peqataatitsinngikkaanni naalakkersuinikkullu ammasumik ingerlatsinngikkaanni ajornartorsiuterujussuanngorsinnaaneranut ersersitsilluartoq isumaqarpunga. Ukiup ataatsip ingerlanerani qulissaat naalakkersuinikkut taarsiisoqarpoq. Tamannalu unittoortitsinera Inuit Ataqatigiit naammaginngilaat. Ukiut ataasiunngitsulluunniit iluani massakkut qulissaat naalakkersuinikkut taarsiisoqalerpoq. Tassa naalakkersuinikkut sulinerput, inuiaqatigiinni sullissinerput, Inatsisartuni suliaqarnerput unittuuseqqavoq, tusiapittorujussuuvoq taarseraanni taama annertutigisumik ingerlammat. Demokraatit naalakkersuisunut tapertaasut tapertaaginnarnissartik aalajangiusimavaat, neriuppullu tatiginartumik naalakkersuisunik toqqaasoqassasoq. Neriuppunga naalakkersuisut inissiiumaartut naalakkersuisunut nutaanik tatiginartunik aammalu uppernassusilinnik inissiisoqarumaartoq. Aqqalu Jeremiassenip silap pissusiata allanngoriartornera pillugu inuttut isummani animmagu isornartorsiorneqarpoq. Nikolaj Jeremiassenillu aalisarneq pillugu imminut assortuuttumik oqaaseqaqattaarsimanera aamma tatiginnikkunnaarnermi kinguneqarpoq. Imaanngilaq naalakkersuisuugutta piumasakkajaaginnatsinni oqaluttaqattaarsinnaasugut, taanna inerteqqutaavoq inatsisit malillugit. Eqqoqqissaartumik oqaluffigisussaavaatigut Inatsisartut ilaasortat. Og vi synes simpelthen ikke, at befolkningen fortjener det her. Inuiaqatigiit tamanna pisariaqartinngilaat. Inuiaqatigiit aqutsisut uku toqqarpaat, aalajaatsumillu aqutsisoqarnissaa piumasarigaluarpaat. Naalakkersuisut siulittaasuat tassa patajaatsumik ingerlatsisoqarnissaa uani ujartorneqarpoq. Illit qanoq iliuuseqarpit taamatut patajaatsumik ingerlatsinissaq eqqarsaatigalugu? Tassa tupinnanngilaq illuatungiliuttut taamatut oqariartuuteqassaaq, uanga tupiginngilluinnaqqissaarpara. Periarfissinneqarpoq partiit anginerpaat tullia, Inuit Ataqatigiit arlaleriarluni saaffiginikuuarput, naalakkersuinikkut peqataarusuppisi patajaatsumik ingerlatsinissaq eqqarsaatigalugu. Taakkua akissutaat nalunngereerparput, peqataarusunngillat, ungataaninngaanniit tikkoorterusunneq taanna salliitinneqarpoq. Uggornaqaaq. Taava piuminartaqaaq tassani naalakkersuinikkut arlaatigut naalakkersuisullu oqariartuutigalugillu, tunuarput aasiit, uffali Inatsisartut amerlanerussuteqartut naleqqutaralugit taamatut inissittaraatigut. Ila, taanna. Kisiannimi patajaatsumik ujartuipput kiisalu taarseraattoqarpoq. Sooruna? Patajaatsumik ujartuisoqarpoq. Aap, 16 sinneraangatsigit tassa periarfissaavoq tassani naalakkersuinikkut pilersitsissalluni. Taamaattorli ikinnerussuteqarluta naalakkersuinikkut ingerlatsivugut, aammalu partiit tapertaasut ersarissumik oqariartuutiginikuuaat, suliassat eqqarsaatersuutigalugu uagut aalajangiisinnaasarpugut naalakkersuisut ataasiakkaat tatiginngitsut aamma taanna periarfissaq oqariartuutigisinnaassallugu. Taannalu ataqqillugu uagut ingerlavugut. Taarseraaneq taamatut una takusarput ukiut kingulliit ingerlanerani annertuvoq. Aqutsinerlunnermut aallaaveqanngila? Aqutsinerlunnermut aallaaveqanngilaq. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat annertuut suliarineqarput. Politikkikkut ilaatigut partiit ilaat nammineerlutik tunuartarput. Taakkulu aamma soorunami siunnerfiit ilaatigut allatut paasisaramikkit. Taamaammat uani naalakkersuinikkut ingerlatsissagutta soorunami uagut patajaassuseq aamma tassaniitipparput. Aamma oqarsinnaavugut partiit tassani naalakkersuinikkut ingerlatsinitsinni aalajaatsumik inissimapput naalakkersuisut ilaat arlallit, suliassaq siunnerfillu ataaseq ingerlanneqarpoq. Taamaammat nunatta aningaasaqarnera ajunngitsup tungaanut ingerlavoq. Sanaartugassat annertuut akuersissutigineqarput, suliffissaaleqineq arparpoq. Kisiannimi aatsaat nunatta aningaasaqarnerannut tunngatillugu taama massakkut pitsaatigisumik ikinnerussuteqarlusi ingerlaqqilerpusi. Taava qinersilerpugut. Qinersineq taanna suaarutigineqanngilaq. Uani naalakkersuisooqatigiit ingerlaqqissapput, Atassut peerpoq, naalakkersuisooqatigiit ingerlapput, partiit tapertaralugu Demokraatit taamaalillutik 17 ilaasortaqarpugut. Atassutikkut kikkunnit taarserneqassappat? Taarserneqassappat? Atassutikkut. Uani massakkut taarserneqassappat, taarserneqassanngipalluunniit tassani. Uani massakkut oqarsinnaavugut Demokraatit tunuliaqutaapput naalakkersuisooqatigiit siunnerfitsinnit, taamaammat 17-iuvugut tassani. Massakkullu allarluinnarmut. Naalagaaffimmi nunat siuttui tassalu qallunaat nunaata ministeriunera nunatsinni naalakkersuisut siulittaasuat kiisalu Savalimiuni Laura Manni ukiumoortumik ataatsimeeqatigiittarnerminni Ilulissani sisamanngormat ataatsimeeqatigiipput. Aajuna naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen naalagaaffeqatigiinneq pillugu ukiumoortumik nunani nikittaalluni ataatsimiittarnerni nunatsinni ukioq manna tikeraartitsisuuniarluni Ilulissanut sisamanngormat tikittoq. Tikeraartullu ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen aamma Savalimmiuni lagmandi Aksel V. Johannesen Ilulissanut kingusinnerulaartukkut aamma tikipput. Naalagaaffeqatigiinneq pillugu ataatsimiinnerit persuarsiunngitsumik Naalakkersuisut siuttuiniit ingerlanneqartarput. Hotel Arcticimilu ukioq manna ataatsimiipput. Taavalu nunatta qimussersuanut saassaagut. Avannaata Qimussersua 2019-imi unammersuarnermi ajugaasutut nalunaarutigineqaraluartoq allamik taarserneqarpoq. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiat marlunngormat taama nalunaaruteqarpoq. Taakkualu qimusseq siulleq nuanikuuvoq. Frederik Mathiassen 2019-imi Avannaata Qimussersuanngortutut marsip 30-ani nalunaarutigineqaraluarpoq. Maannali tamanna allanngortinneqarpoq. Malittarisassat qiviarneqarput tassanilu takusinnaalerparput malittarisassanik uniuisoqarsimasoq. Frederik Mathiassenip ersernerluttumi siullersaalluni illineqanngitsukkoornermini snescooterit aqqutigisimasaat atuallassimagai aprilip aallaqqaataani KNR-imi oqaluttuaraarput. Illineqanngitsukkoorneralu naammagittaalliutigineqaraluartoq Frederik ajugaasutut suaarutigineqarpoq. Naammagittaalliornerli naammaginanngitsumik suliarineqarsimasoq KNQK-p oqaatigaa. Siulersuisuunerit peqataasullu tamakkerlutik aalajangerput naammagittaalliut suliarineqarnermini naammaginanngitsumik qarsupittumillu suliarineqarsimasoq. Ville Siegstad Avannaata Qimussersuartoqarnerani normutuutut suaarutigineqaraluartoq naammagittaalliortut ilagaat. Malittarisassat atuarluariarlugit Ilulissani tigummisakka. Aatsaat naammagittaalliut ilassarsioriarlugit isiginneqatinnik arfineq-pingasuulluta allaaqarluta tatsiorluta naammagittaalliut ingerlateqqipparput. Naajinga massakkut qanittunnguanngorpoq Ville Siegstad. Naak pisoq ilungersunaraluartoq Avannaata Qimussersuanngornini nuannaarutigeqaa. Nuannersorujuuvoq, nuannerpoq assuunnagu taamannak eqqortumik ingerlasimalluni eqqortumillu ajugaatinneqarluni. Sinnaasutut Ville Siegstad. Ville Siegstad kivinneqarpoq. Kivinneqarpoq. Frederik Mathiassen oqaaseqartinniarlugu attaveqarfigigaluarparput KNQK-miilli tusagaqarnissani utaqqeqqaarniarlugu oqaatigaa. Kangerlussuarmiit Sisimiunut akunnerit 14 minutsit 30 sekundillu 54. Piffissaq taama sivisutigisoq atorlugu sisoraatinik ujakkaartartoq Majaq Heilmann ingerlaaqqammerpoq. Arfininngormat ullaassanngortoq sisamat eqqaani suli taartorsuusoq. 160 kilometerinik isorartussusilimmik ujakkaassalluni Majaq Heilmann Kangerlussuarmiit aallarpoq. Anguniagaraalu akunnerit 24 qaangiutinnagit Sisimiunut apuunnissani. Suli seqinninuinngitsoq, aput suli qerisoq, manngertoq, ingerlaarfigigakku. Tassuunakkut iluatsitsilluarsimavunga. Tatsit suli aputitai aqillutsitinngitsut ingerlaarfigisimavakka. Taamaasillunga aqqutaata affaa siulleq, 80 kilometer siulliit taakku 5,5 timissaanni taamaallaat atorsimavara. Eqalugaarniarfimmi uninngagallariarluni tamussersoriarlunilu ingerlaqqikkami paasivaa qummukajaaq ingerlaarfissani takisuujusoq. Tassanngaanniillu ilungersunarnerusut aqqusaartulersimavai. Sisoraatikka peerlugit pisukkallarpunga qummut qaqinissaata tungaanut. Sunaaffa aput aqitsoq. Ingerlaarfigiuminaatsoq atulertussaallugu. Aqqutaata affaata sinnera tamanna assut unamminarfiusimavoq inuttut. Kangerluarsuup tulliup sikuatigoorami siku masarsuusimaqaaq sisoorniarfilunnarluni. Qaangeriaramiulli nereriarluni qerrortusup majoriaa qummukajaarsuaq unammilligassaata tulleraa majuartillunilu qasulernini assut maluginerulersimavaa. Allaat qularileraluarlugu ilumut naammassissavara. Sisimiut qanillingaatsiareerlugu tassani. Arlaleriarlagut ittariaqarsimavunga illunnut saallunga anorisaanut. Soorlu ipilertutut misigisimagama qasullunga. Kisianni pillunga imminut sorsullunga. Qummut qaqisimavara taanna qerrortusormiut majoriarsua sussaanngilaq. Kaffi colamik akusaq nassatani puigorluinnarsimagaluakkanilu imeriaramiuk nukissaneqqillunilu ingerlaqqippoq ingerlaarnermini nakkutiginnittuni qimaamilaarlugit. Kisimiileriarama Loopikkut allakkut ingerlaleriarama snescooterit parsiaasut allallu ingerlaqatigiunnaariarakkit misigissutsit qaffakaasoornerata kingorna qulliit kuullattaapput tassani. Unnulaaleriartornerani arfineq-marlunngulersoq Nalunnguarfimmut apuukkiartorpoq. Nuigama tupappunga qanoq inunnik amerlatigisunik tikilluaqqusaanera tuppallernaqaaq nuanneqaaq. Ilimagisannik inuit assut amerlanerujussuit malinnaasimapput uani ingerlaarninni. Nuannersorujussuuvoq. Ilaquttat ikinngutit malinnaasullu tikilluaqqusilluarput Arctic Circle Race-imillu ingerlatsisartut oqaluttuussimavaanni aatsaat taamak sukkatigisumik Kangerlussuarmiit Sisimiunut ujakkaartoqartoq. Ilisimasanigooq aatsaat taamaattoqarpoq. Taava rekordiliisutut allappaat tassami. Ilimanarpoq. Tikereerami kingorna naamigut assut sanneqqasimavoq nerisassat suulluunniit nererusunnarsimallutik. Piviusunngortikkusutanili anguaa. Unnuinanga sininnanga Sisimiunut apuussinnaavunga. Taannalu apeqqusiinnarnagu timitalerlugu misilikkusussimavara. Maja Heilmannip misilikkusutaminut ilaaneqarpaa Nuanskjousloppet Sverigep avannaani ingerlanneqartartoq. 220 kilometerinilu isorartussuseqartoq. Akunnerillu 30 qaangiutsinnagit ujakkaarluni ingerlaarfigineqaqqusaasartoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigiuaannarneqarsinnaanerat eqqaasitsissutigiinnassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.